Чӑваш Енре пурӑнакан ҫамрӑк хӗр Грецире чуралӑха лекнӗ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтерет. Пулӑшӑр, чуралӑха лекрӗм. 21 ҫулхи Улатӑрта пурӑнакан ҫамрӑк хӗр социаллӑ сеть урлӑ ҫывӑх ҫыннисем патне ҫакӑн пек ҫыру ҫырнӑ. Греци ҫӗршывне ӗҫлеме тухса кайнӑскер тӑванӗсемпе темиҫе уйӑх ҫыхӑнӑва тухман. Пӑшӑрханнӑ ашшӗпе амӑшӗ полици ӗҫченӗсенчен тата журналистсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Хальлӗхе палӑртнӑ хӗрача ют ҫӗршывра ташӑҫӑ пулса ӗҫленӗ. Ҫамрӑк хӗр хыпарсӑр ҫухалнӑ тӗлӗшпе Следстви комитечӗн органӗсем тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн процесс йышӑнӑвне тӑваҫҫӗ.